mihi mana manahau tamariki mā, ko Tama ahau! Tamara! Ah, kia ora Tamara! Kia ora Tama! Hika mā Tamara, he aha te raruraru o ō makawe? E anuanu nē Tama? Āe, he tino anuanu. Pērā i tō kanohi. Āe. Anō nei he nono. Āe, he nono Tama. Hoi anō koutou mā, tirohia te raruraru o Tamara i tēnei wiki! Ka aroha Tamara, ehara tēnei te rangi pai mō ō makawe, nē? Kāo Tama. Hoi anō ka koe Pāpouri Tamara, nā te mea kei ahau te rongoā! Oh, kei te whakaiti ōna hoa i a ia. Nā reira e hoa mā, i te tuatahi, tīkina he pākete kikī ana i te wai. Karawhiua e hoa! Kātahi, karawhiua te paru! Kia rite ia ki tētahi whetū e kōrekoreko ana, whakamahia ēnei rauemi, tapatapahi ana. Ah, tama! Te ataahua hoki! Kotahi anake te whakaaro. He ātaahua koe, he ātaahua koe, he ātaahua, he ātaahua, he ātaahua koe Tamara, he ātaahua koe Tamara, he ātaahua koe. Kia ora Tama. He ātaahua koe. Kia ora Tama. Nō reira tamariki mā, kua mutu ngā mahi mō tēnei rangi, mō tēnei wā, ka kite! Tahi, 2, 3, 4.